persawahan di Kecamatan Cikaum, yang tepatnya di daerah Ampera. Sekarang lagi musim burung, dan ini sebagian besar pakai benang obras, ya sih ya, benang obras. Nah, kalau secara manual itu lama. Ada terobosan baru nih dari Bapak Heri untuk sekali tarik. Jadi ada 3, ada 5 benang yang ditariknya, sehingga pemasangan benang pada sawah lebih cepat dan lebih efektif. Nah, caranya itu kayak gini nih. Coba punten Pak. Rakitan manual seperti dari mesin-mesin pabrik yang ada. Langsung 3 gulung yang dibawa tarik, dan tidak membutuhkan waktu yang sangat lama untuk 1 hektar lahan sawah. Iya, terima kasih. Begitulah cara pemasangan benang pada sawah agar lebih cepat dan lebih efektif.